Indaulwanen ni Paoay Mayor Sheila Galano ti panagtatarip nung para iti umasidegan ang Guling Festival 2026. Basar tinay parukat informasyon manipod iti opisina ti Mayor ket nailanad ang kinasarita ti Mayor digiti kapitan iti nasa o nga ili. Gagam ti tarip nung amay pasigurado at ti piyesta ket na ornos na isang sangayan. Kanadaan di kapipanan na selebrasyon ti ururayan ti kaadwan a piyesta ti Paoay. Ditoy ang napagsaritaan ti calendar of activities ti panakipartisipar ti amin na barangay ket responsibilidad da iti piyesta. Nagbalin ang nabunga ti diskusyon kan imbagada ti kapanunutan da linagip na dagiti naglabas a guling tapno erikasta ket isu ti agbalin a pagbasaran da iti napintas a tema na ita atawen maipanamnama iti umili iti napintas ken mapagsisinaritaan a Guling Festival 2026. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aremen.